Dear Lord, we're coming to you, looking at the book again. We've not even started the chapter 1. It is already so interesting for me. And I hope that my review would be enticing enough to let others go and look at the book, and as well that it might be interesting for them. Lord, help us all to understand. Go with Fuji, she is going to interpret for me. I pray this in Jesus' name. Amen. Okay. Let me just... Okay. Everybody can see? Yes. Okay. We are going to do the introduction of the book. Sizawuthi ke senze intshayelelo yencwadi le. Let me just move the book. Oh. Okay. Can't move the book. Okay. The book, The Patriarchs and How It Started. Sijonga ke le ndaba yokuba yintloko kokuba iqale njani. We're going to look now at the introduction of the book. Sizawuthi sijonge ngoku intshayelelo yencwadi le. At the previous time, we looked at the map. Kwixesha elingaphambili sasajonga imephu. And also the most important dates showing about stuff about patriarchy. Sajonga ke nemihla ethile ebalulekileyo ibithetha ngendaba yepatriarchy. And now I'm going to discuss the two, the difference between patriarchy and matriarchy, and that they are really the same. Sizajonga ke ngoku ubuntloko busenziwa yindoda nogonyamelo kusenziwa ngumntu ongumama sifumanise uba into efanayo. They're the same coin with different sides. Kufana ke necoin enye enamacala amabini ohlukeneyo. It is just a gender swap. Kutshintshwane nje ngesini. Both are hierarchical systems with potential to be corrupted. Zombini zinkqubo ezinomntu othile ophezulu ochophe phezu kwabanye. So neither are good. Zombini akukho nenye entle kuzo. So as we go through the introduction, let us not be deceived in what the writer is saying. Xa siqhuba ke nencwadi singaphazamiseki silahleke yinto ayithethayo umbhali. For we have a better understanding than she does. Kuba thina siqonda bhetele kunaye. And why would I say that? Kutheni ndithetha ngolu hlobo nje? The rigid gender roles, both systems can enforce strict gender roles. Kule nto ke yokuba kucaca into yoba kunyanzelekile uba isini esithile senze umsebenzi othile, zombini ezi zinto ziveza calucalulo ngwesini. If matriarchal is lift up, ukuba ngaba ubuntloko kusenziwa umntu ongumama buyaphakanyiswa, then women are being lifted up. ithetha ukuthi ke loo nto kuphakanyiswa amakhosikazi wodwa. What about the men then? Isibe sesithini ke ngamadoda. So there's a potential to be oppressed. Ithi ke le nto kukhona amathuba ukuba omnye uzawucinezeleka.
Patriarchy is women being oppressed, and matriarchy is where men can be oppressed. Kwi-patriarchy ngabafazi abacinezelwayo, kwi-matriarchy ngamadoda abahlalwa entanyeni. So if we suddenly have a matriarchy, then we cannot think that we solve the problem. Uba ngaba ke sicinga into yoba kufuneka ibe ngamadoda, ibe ngabafazi abahlala entanyeni emadodeni, asinawucinga into yoba siyayisombulula le ngxaki. There's still a power imbalance. Kusekhona ukungalingani ngokwamandla. And all what that you do is you just give it another color, or you shuffle it around. Kufana nje noba usuke wayinika omnye umbala okanye wayijikelezisa nje. So it's still the same problem. Kuseyingxaki efanayo. Now, the question has been asked, is it a conspiracy? Is patriarchy a conspiracy of planned violence? Ukhona ke umbuzo okhe wavela uthi ingaba olu gonyamelo lwamadoda bubundlobongela obucwangcisiweyo? And are we sure that men are only responsible for the patriarchal system? Into ke sisoloko sithetha ngayo, sisoloko sisithi ngamadoda la esiwagxekayo mayelana nale nto yolu gonyamelo lobuntloko. The historical precedents that tells us that something else, and it tells us that we feel the hopelessness in our lives. Khona ke into entsha esiyifumanayo into yokuba kuzawuphuma khona ukuphela kwethemba kuzoba khona ebomini bethu. And it's easy to put all the blame on one thing. Kube lula ke ngoku kokuba sibe necala elinye esiligxekayo. The word we use now is to describe women's oppression is patriarchy. Igama engangosisebenzisayo xa sichaza ukucinezeleka kwabafazi sisithethe ngokuthi yi-patriarchy. It become so devastating to one side. Iba yimeko embi kakhulu kwelinye icala. Drawing in all the ways in which women and girls around the world are being abused and treated unfairly. Sijonga kuphela indlela abafazi namantombazana abaphethwe kabuhlungu ngayo elihlabathini. From abuse, Kususela ekuxhatshazweni, or rape, or gender pay gaps. nokuba ngaba kudlwengulwa kwabo, nokuba kungalingani xa benikwa imivuzo. And moral double standards. Nezimilo ezingafanelekanga. An example of that double standards. Umzekelo ke we-double standard. Men will not think twice about removing their shirts. Amadoda akacingi kaninzi xa kufuneka esuse i-shirt. And working in the garden without a shirt. Nangokuthi xa ayakwazi ukuya egadini enganxibanga ngasentla i-shirt. But if a woman wears a top, Kodwa uba ngaba umfazi onxibe itop, that might seems a little bit showing more. Kunokubonakala okungathi uveze umzimba wakhe. And because she's hot, working in the garden in the sun, Athi ke nje besitsha esebenza egadini etshiswa lilanga. she didn't cover herself up. Angawunxibisi umzimba wakhe. So she works in the garden next to the male with no shirt. Usebenza egadini ke apha ecanga kukhona indoda enganxibanga apha ngasentla.
Who do you guys think is going to be ridiculed or talked to? Bani esicinga into yoba uyoba ngundabamlonyeni kuthethwe ngaye kakubi? The woman, of course. Yes, of course. That's the double Unkosikazi sithi. standard. So sithi ke le nto yokuphila ubomi obungeyonyani awukumacala amabini. If a woman works in a workplace, Uba ngaba inkosikazi okanye umfazi usebenza indawo ethile yokusebenza, she must work 10 times harder fanele asebenze yena ngokuphindwe kalishumi to be taken seriously, ukuze ke kubonakale into yoba into ayenzayo iyabaluleka. and then she doesn't even get the same amount of pay than the male counterparts get. Kodwa ke xa sekusizwa ekuhlawuleni ngeno uzofumana umzuzu omncinci kunalo oyindoda. Taking this all together, Xa sithatha ke zinto zombini sizidibanisa, the sheer scale or breadth of it appears out of our control. isimo ke esikhona nobubanzi obukhona kubonakala ingathi yinto esingenakwazi ukuba lulawulo kuyo. Patriarchy begins to look like a big conspiracy, Ipatriarchy ibonakala ingathi yinto ecwangcisiweyo liyelenqe elikhulu stretching all the ways back into the deep time. esuka kude kumaxesha angaphambili. Something terrible must have happened in our forgotten past to bring us where we are now. Kubonakala ngathi ikhona into enkulu eyenzekayo ngaphambili esibangela uba sibe kule ndawo sikuyo namhlanje. Would somebody like to add to what I've said so far? Ngabe Please be ukhona ofuna welcome. ukwengeza? Ngabe ukhona ofuna ukwengeza into ethile ngaphezu koba ndidlule? Yeah, I think Arika, if I can get in. Yeah, there are in some circles this thing is still there. You know, there's some conspiracy and men discuss from boyhood. They discuss girls and even bigger men. They discuss women. So this conspiracy mindset kind of a thing is passed from one generation to another. It's either done formally or informally, but there is this conspiracy of I don't know, well, I might sound matriarchal, but I know of men, you know, men discuss negatively at times, most of the time, whilst women, you know, under that mindset of submission, they discuss positively on how to make their men happy. So there's that thing that I know of in our societies. But was the whole patriarchy ever really a conspiracy from the beginning against women to do evil to women? Well, looking at things, at how things are happening, it seems like it has been the pattern to me. That, you know, even boys are told when they are trained, when they are groomed by their fathers, you know, you must be a man. You mustn't be soft to a woman when you get married. So that's the kind of conspiracy that I'm talking about. So if it happens now and then, it means you can trace it as long back as ever before. That's how I see it. Well, she says she's going to prove that was never a conspiracy to harm women. Okay. So let me try and interpret what I was saying. Okay, Yes, so yes. bendisithi mna xa ndiyijonga eli lenqa likhona noba likhona licwangcisiwe noba lingacwangciswanga, kuba ndibona nendlela amadoda athetha ngayo xa idibene esengabafana abancinane. Kukhula kuthethwa ngamantombazana ukuba amantombazana makenzi makaphathwe kanjani, futhi nale ngxoxo okanye le ncoko ayinanto intle emayelana nokuphathwa kwamantombazana, kodwa kuba khona nje into eziveza ingqondo yokuba
intombazana yinto ephantsi onokuyenza noba kanjani ofanele uba mawube ne-power over yona. Nabafana xa bekhuliswa ngootata babo bafundiswa ngolo hlobo into yoba ungamthambeli umfazi. Okay, so uErica kuzawuveza ke eyakhe i-view, your view, Erica. You can. It was just my view, but I'm not disputing what you are teaching. I was just putting a comment in addition. No, and it's good. I love comments. And remember, it's a book. It's the women's ideas that we're going to discuss. It's not my personal ideas, but I've learned a lot from just the first paragraph. Uthi ke Erica incwadi le ayifundileyo uyazamkela ke izimvo zabantu, naye uveza into ayifundileyo athe wafunda lukhulu njengoba selefunda le ncwadi. Okay. In the last 2 centuries, women have reigned as monarchs over Britain for longer than men have. Kwizinkulungwane ke ezidlulileyo, abafazi, women have had reigned, was okay. Kwinkulungwane edlulileyo amakhosikazi aye abanalo ithuba lokuba alawule nangaphezu kokuba amadoda wona enzile. Queen Elizabeth was for a very long time queen. Queen Elizabeth ixesha elide ube kumkanikazi. Women all over the world have kept slaves and servants, and they still do. Akhona amakhosikazi apha ehlabathini agcina amakhoboko nangoku asenza kanjalo. There are cultures that prioritize women in which children are even seen to belong to the same household as the fathers. Bayayiqonda into yokuba abantwana, okay, kuthiwa zikhona ii-cultures apho zibeka khona phambili oomama ukuze ibe ngabo abanelungelo ebantwaneni babo ngaphezu kootata. Women of different classes have different historical experiences. Amakhosikazi izibakala ezahlukeneyo anamava okuhamba ebomini ohlukahlukeneyo. And in the last 2 weeks, as we organized the camp, Kwiiveki ezimbini ke ezidlulileyo njengokuba ke besilungiselela i-camp, Elder Doreen and I mna ke uErica noElder Doreen had discussed how we see things so differently. sabona ke ngendlela esithi sizibone ngayo izinto ngokwahluka-hlukeneyo. About the taxis and how transport works in Joburg. Sixoxa ke ngendlela zokuhamba iiteksi nendlela ezisebenza ngayo. Her experience with it is much different than mine is. Amava akhe uEldad angaphezulu kakhulu kunawam amava ndinguErica. And because of the message, we do align even if we are to see things different. Ngenxa yomlayezo lo siyakwazi okokuba sibe nokulondelelana noba ngaba kukhona izinto esingaziboni ngendlela efanayo. And that is why we have to have patience with one another. Yiyo loo nto sikwazi uba nomonde bekezelana omnye komnye. Because the writer sees that there's different classes and different historical experiences. Njengandlela abona ngayo umbhalo ukuthi abantu baziindidi ezahluka-hlukeneyo namava wabo awafani. And I can see it even today. Iyabonakala loo nto nanamhla oku.
What Futi experienced in her household is not what I experience in my household. Futhi awakho amava anawo ekhayeni lakhe akazufana nawami ndingu-Erica andinawo kwelami ekhaya. Who's right and who's wrong? So ke ngubani-ke o-right no-wrong? Nobody. Nobody, akekho. It is just seen with different views of how we experience life. Siyindlela ke esizobona ngayo ngokwamava lawo esijongene nawo umuntu ngamnye. And this is written by Gerda Lerner, Le nto ke ibhalwe nguGerda Lerner, one of the founders of the academic field of women's history in the United States. ungomnye ke wabacwaningi bendlela okanye ukufunda ngamakhosikazi amava wabo phaa e-United States. And as she grappling with these contradictions, Ejongene ke nekungafani kwezinto. yes, women are part of the anonymous in history. Ewe, amakhosikazi bangabanye babantu abanganakelwanga okanye abangenagama kwimbali. Women are being hidden in history. Bafihliwe bajongelwe phantsi kwi-history. And if you take the Bible, which also is a history book, Nayo iBhayibhile ekwayincwadi yehistory. and you read just Genesis, Xa ujonga nje incwadi yeGenesis uyifunda, you read the whole time, it's just males that's been born and they don't mention the women. xa ufumanisa uba kuzalwe amafana kuphela akho nto ithethwayo ngamantombazana. Because the women has been hidden in history. Kaloku abafazi akuthethwa nto ngabo kwi-history. But unlike them, they also and always have been part of the ruling elite. Ngungafaniyo nabo basoloko bekhona beyinxalenye yolawulo olukhona. Can you guys see the two pictures here? Le mifanekiso mibini ngabe siyayibona? And that is Yes. quite painful for me, Kube buhlungu kakhulu ke xa ndijonge oku, but it's true. kodwa kuyinyani. And this is something this woman says. While you look at the picture, hear this. Nantsi ke into ozawuthi ke uyive okanye uma uyiphulaphule xa ujonge le mifanekiso. They are oppressed, but not quite like either racial or ethnic groups. Bacinezelekile. Sorry. But okay, kodwa abathulanga njengabanye abo besibaziyo bezinye iintlanga. Even if some of them had been oppressed terribly, Abanye babo bacinezeleke kakhulu. they are subordinate and exploited. Babekwe bafuneka banyanzelwa uba bathobele baxhatshazwa. But not as badly like the lower classes. Kodwa loo nto ayenziwanga kubo njengaba bakaleli sezantsi. Though some of them are. Noba ke apha kubo bakhona abanye bahlukunyezwa njengabakwi-lower class. As you can see with the Jeffrey Epstein files. Njengoba ke uzokhe ubone kulaa Jeffrey Epstein files. All women has been exploited there. It didn't matter the color. Amakhosikazi onke axhatshaziwe phaya kungenandaba nokuthi umbala unjani. Now, you get a woman, she's married to a wealthy man.
Nangu umfazi utshate nendoda esisityeli emhlophe. She lived in luxury. Ubonakala ke ephila bunewunewu. That's why the golden cage. Yiyo ke le nto emelwe yilaa kasi eyigolide. And the beautiful clothes. Neempahla zinxibileyo ezintle. But she has 7 girls Kodwa unemantombazana asixhenxe that are treated terribly. abaphethwe kabuhlungu. This is the top ones in the Oh, iron ngabo ke cage. nabo ke aba bapha phezulu bona bavaleleke phaya baphethwe kabuhlungu. The dresses are not good. Impahla abazinxibileyo noko azikho kumgangatho. The iron cage is cold. Nale kasi bavalelwe kuyo iyabanda. And uncomfortable and looks ugly. Imbala nayo ibonakala inganiki mdla. So can you guys see the difference here? Ngabe niyawubona bazalwane umahluko apha. Even if all women has been oppressed, Noba ngaba bonke abafazi baye bacinezeleka. but women that are not white, Kodwa amakhosikazi angemhluphanga, that are not rich, abahluphekileyo, don't have the golden cage, but they have the iron cage. eyabo ikasi bavalelwe kuyo eyagolide, eyabo iyintsimbi. And they are treated much worse. Kubi kakhulu ke kubo ukuphathwa kakubi kwabo. So even if I'm a woman, Ithi ke loo nto noba ngaba ndingumfazi, and Elder D is a woman, udade naye ngumfazi, we have vast different experiences. namava ohlukeneyo kakhulu. Sorry, I get very emotional about this. It's terrible for me. Ndiyaxolisa ke ndiyaxolisa xa ndifika apha. Does somebody wants to say something about this? Please be welcome. Namkelekile ke uba ndike ndiphawule. Ngabe ukhona ofuna ukuba nento afuna ukuyithetha apha? So what I can say, Arika, is that really, especially as already mentioned, with the Black women, they suffer first Yes. because they are Black, and second, they are Black women. So yeah, so it's really true. When you look at yes, yeah, even the economic status, if you are poor, you suffer. I don't know whether it's triple or what. You are Black, you are poor, you are a woman. So it's much better with a woman who is at least educated, financially independent, but there's still that oppression. So hence, those if maybe in a society, in a society where we are different, it's always like that. So so other women who are not working, who are poor, and they see you, maybe you are working, you have your own money, you are driving a car, and then you start to be an active feminist. And then they'll say, what is it that woman wants? Because for us, that's luxury, that's everything. So it becomes very difficult to make them understand that, even if it's a so-called, in quotation, a golden cage, still a cage. Yeah, it's very true. I love this illustration. Yeah. Thank you. Hello. Anybody else? Hello. Oh, sorry, Nceba.
Can I just interpret first? Sorry, what I was saying. Oh, So bendiveza nje ukuthi bazalwana inyani into ukuthi especially with the black poor women ugcinezeleka uhlukumezeka ngoba umnyama ahlukumezeke futhi ngoba ephuwa. So ingako kuzoba difficult if you are a feminist, a radical feminist, to abantu abavele mhlambe, let's say kwi-society zethu sinabantu abahlala emakhaya abangasebenzi, non-working women. So abazuku-understand ukuthi ufunani ngoba wena uyadrayiva uhamba ngemoto. To them bazothi hayi thina kuba bekusithi laba ngiba ayikho into esiyikhomplainelayo, and yet kuvele khona apho uvalelwe khona. It might noma ngaba mhlambi le cage iyi-gold okanye iyicobezela kangakanani kodwa i-cage ekugcineni ekupheleni kosuku. Yes. Thanks. Okay. yes, Who wants to else? Yes. yes, Erica. On this example, I'm also thinking about the Muslim ladies. Oh, Before yeah. I knew about the message, I used to admire because you would see them driving these nice fancy cars, doing this big shopping with big trolleys shopping, and yet you think they are living the life, but they are in those clothes most where they cover almost everything, but they driving these fancy cars, like they've got all the kind of money. When you look at the clothes, the watches, the everything, they dressing so nice in those black clothes, then you will think they're living the life, and yet they are also under a cage. Very much So so. yeah, Yeah. ungasho kuveza ukuthi le ndaba lo mzekelo umkhumbuza amakhosikazi ama-Muslim, siyabona ngendlela agqoka ngayo, bazodrayiva iy'moto ey'nkulu ngoba bayeni basemabhizinisini. So mayibabona behamba ngezamoto bengena e-supermarket benza igrosari, bebukeka begqoke kahle, bafaka ubucwebe, sabe sakathi eyi baphila kahle lamakhosikazi. So manje useyabona ukuthi ayikho into enjalo ngoba base bavalelekile, kodwa-ke ekugcineni kune-cage. So never ever judge ethile somebody's abavalelekile. experience. Okay. Kuthiwa-ke amava omnye umntu. You have to I accept. comment. Yes, please. Sorry, I Who didn't is mean this? to interrupt. No, please. I don't mind. Speak, please. Yeah, so there's an interesting phenomenon out there among women. U-Elder Dike uthi kunento ethile-ke eyenza umdla apha emakhosikazini. They feel that how can I put this? They actually prefer, I'm using the wrong word. They are okay with the system of patriarchy. Babonakala bengathi abanangxaki ne-patriarchy. They are okay with being stay-home moms, running around in Ba- these expensive cars that Non-Labor is talking about. Angathi ke bazonwabele ezi moto bahamba ngazo agqiba kuthela ngazo noNceba. And just doing shopping. Baphume nje bayoshopishela. There are actually so many women who would choose this option. Baninzi ke amakhosikazi bengasikhathi hayi ingcono kwale ndlela ndikhetha ukuphila yona. It seems like in the an easier movement, option. yes. Even in the movement, I would say there are women who find this an easy, nice, comfortable option to take. Nalapha kwi-movement ndicinga into yoba bakhona amakhosikazi abanoske bathi hayi ingcono kakhulu laa mpilo ephilwa ngabafazi. Because what this patriarchal system has done, Kuba into eyenzileyo le nkqubo yepatriarchy. we know patriarchy is not just about women on men. Siyayazi into yoba
ipatriarchy ayinanto yakwenza nabafazi kuphela nje namadoda. The whole system of governance that is based on on hierarchy. Yinkqubo yonke yorhulumente emayelana nokungalingani kube khona abangaphezulu kwabanye. It's a system in which the powerful dominate against the weak, dominate the weak Yinkqubo people. Yeah. yinkqubo apho abathile abanamandla bebahlala entloko aba bangenamandla bona. So the work environment is not easy to navigate. Lilonke ke isimo sasemsebenzini ayiyonto elula uba ungasicubungula. The open labor market is a really, really tough place of dog eat dog out there. Isimo esikhona pha kukwanja idla enye xa singakhe sijongisise kakuhle. It's a survival of the fittest jungle. Kulapho kuzobonakala into yoba ngowuphi ophumelelayo. And if you are not tough enough, if you're not aggressive, you're gonna find yourself being stepped on left, right, and center. You're not Uba ngaba rich ke enough. futhi uba ngaba ke futhi uzinyathelo uziyekelele awuzimeli uyawuzibona uxovulelwa okanye uphoswa kude leyo. So it's what it is, and there are people who prefer not to engage in that kind of toxic environment. Ilaa nto eyiyo ke kambe abanye abantu bade baqonde into yoba laa moya waphaya ongeyompilo baxelela uba baske bahlale bangazidibanisi nawo. So if I can get a husband who is going to do all of that work, Uthi ke omnye umntu uba ndingeke ndifumane nje umyeni ozawenza wonke laa msebenzi phaa ondixatyisayo. hustling there in that painful environment, being aggressive and all that stuff. Ukuhlala kulaa meko embi phaa yoxhuthaxhuthwano yonke le mihla. I wouldn't mind staying at home and someone else Ngeke fight ndibe the nandaba battles. ngeke ndibe nandaba nje ndingahlala ekhaya kuba ndizofuna into endiyifunayo. So some people really get confused about these women who prefer to be stay-home wives and moms. Yile nto ke ibangela abanye abantu babhideke ezingqondweni zabo ngaba mama bakhetha ukuhlala ekhaya babe ngoo-housewife. I don't think they like it. I think it's the They do. environment that's been created out there. It's tough. Andiqondi into yoba bayayithanda kuphela nje sisimo esesikhona phaa sibangele ukuba izinto zibe nzima ngolu hlobo. So it's like being between the rock and a hard place, and then making the choice of between one evil and the next evil. So imeko enzima Yeah. le ukukhetha wazi uma ukhetha eliphi icala xa uya ngapha ngumlilo xa uya ngapha ngamanzi arhaxayo. I agree with you. And I think that how do you describe to someone an orange if they never had an orange in their lives? Ndicinga into yoba ndiyavumelana nawe Elder Dintingu Erika kuba ungayichaza kanjani into ye-orange emntwini ongazange wayifumana wayi-orange ebomini bakhe. And that orange is self-government, to be responsible for yourself. Loo orange ke kukukwazi ukuzilawula ukwazi okokuba uthathe ulawulo lwesiqu sakho wena. Already, it's impossible for us to explain to them the harm that it's done to themselves because they don't see it. Yeah. Kunzima ke noba singayichaza yonke le nto kubo ngoba abayiboni nokuyibona bona. Anybody else wants to say something? Ingabe ukhona into ofuna ukuphawula? Okay. I'm willing to come back if somebody wants to say something, okay? Ndingaphinde ke sibuye umva ke xa khona ofuna ukuphawula. We are a species that shows enormous variation in how we choose to live. Singabantu ke
abahlala bebonakalisa indlela ezahlukahlukeneyo esizikhethayo zokuba sifuna ukuphila njani. with a remarkable way to change. Sisoloko ke sifuna ukutshintsha ibiyenzeka loo nto ngokucacileyo. But thinking about gender inequality as rooted in something unalterable within us. Ukucinga ngale meko yongalingani ngokwesini njengento ezingcambu ezendele apha kuthi engenakutshintshwa engaphakathi kuthi. We fail to see it for what it is. Yiloo nto isenza sisilele ukuyibona kanye kanye yona ngxaki eyiyo. Is something more fragile. Wena mcimbi ke lo buthathaka kakhulu. That has had to be constantly remade and reasserted. Yinto ke le efuna ukusoloko kuqhutyekwa njalo nayo sijikwa silungisa ingqondo. True. Excuse me, I forgot to say, Indixole ke ndilibele ukuthi I take pieces of that introduction chapter and then I just put it in that I feel is important. And this is it. ndithathe ke iziqwengana ezithile kulaa chapter ndabe sendizibeka ke kwindawo endiqondweni uba zibaluleke kakhulu lisenza loo nto ke ngoku. I should have said so before. Ndiyaxolisa uba ngakhange ndiyibeke loo nto befuna ndithethe kwasekudaleni. So, okay, let's look at that. Masitsho So kakuhle ke. So we think that in a way that patriarchal is so strong. Sinokucinga into yokuba ipatriarchy le istrongo kangangento yokuba But in reality, kodwa xa sijongisisa kakuhle kuyinyaniso it has been hauled up. iye yaphakanyiswa. We'll find this very interesting because I did find it very interesting. Uzayibona ke le nto inomdla kakhulu nam ndiyifumane indenzela umdla kakhulu. Anybody wants to say something about this? Ngaba ke ukhona ofuna ukuba nento angayithetha apha? Okay, next slide. Siyaqhuba. There is a little convincing proof for the existence of matriarchal utopias. They were overthrown in one fatal swoop. So there's no proof. Buncinane kakhulu ubungqina bokuba bekhe kwakhona ulawulo lobumama oluye lwabeke luyabhukuqwa ngaphambili. This is now all part in part of this book that I'm reading to you now. Iya ke yenye indawo ke khona ke xa sifunda le ncwadi endithi ndayicaphula. Nor is there much evidence that women's oppression started in the home. Kananjalo abubuninzanga ubungqina bokuba ucinezelwa komntu ongumama kuqale ekhayeni. Instead, we can see it in the historical record around the same time. Endaweni yoko siyakwazi ukuyibona le nto kwakwimbali zangaphambili. That the earliest states and empires began to grow. Ngela xesha kanye apho kwakukhona ukukhula okukhona kwe-empires. As they tried to expand their populations and maintain armies to defend themselves. Ngexesha ke bebezama ukuzikhulisa
ubuntu babo, befuna ke uba nemikhosi yabo ihlale imile ukuze bakwazi ukuzikhosela. The elites that run these societies needed young women Abantu ke ebebesoloko belawula aba bahlali bangamaqumrha athile, to have as many children as possible. baye bafuna into yokuba abafazi abancinane babe khona ukuze babazalele abantwana abaninzi kangangoko. And for the young men they raised to be willing warriors. Ukuze ke amadodana wabo bawakhulisele okokuba babe ngamajoni azinikeleyo emkhosini. It at this point that it's possible to spot gendered rules appearing. Kulapho siqala khona ke ukubona kukhona imisebenzi ethile ebonakala iyesini esithile ibona icaca kule ndawo. Curbing the behavior and freedom of everyday individuals. Le nto ke ibonakala ibuthintela okanye ibusokolisa ukukhululeka kwemisebenzi yomntu ayenzayo imihla ngemihla. Virtues such as loyalty and honor become recruited into service of these basic goals. Imigomo yokuphila ke efana nokuthembeka nokuzinikela ibonakale iyeyona ebekwa emqoka kuze ke ibekwa phambili xa kusenziwa ukukhulisa. Traditions and religions in turn developed around the same social codes. Kananjalo ke phantsi kwalo moya mnye kuye kwakhula ke namasiko nezithethe ihambelana nenkolo. So now, what do we see is the real problem then? Yintoni Would ke somebody like to esiyibonayo answer? khona Sorry, umntu Fruity. ongasixaxelela ukuba ithini ingxaki esiyibonayo apha. If you look by pictures, it will help you. Ngaba ke khona umntu ongasinceda apha. How did patriarchy start really? Was it Ibonakala men? iqaleka kanjani kanye kanye ipatriarchy? Ngaba yenziwe ngamadoda? That had the conspiracy? Ngaba ngamadoda ayafika ahlala enziyele ngakubafazi? No. So what is the real issue then? What was the real reason? So it's to me it appears like the unplanned as it may seem to be, but the gender, what do we call this thing? The gendered rules or the gender, what the gender-based stereotype or gender role Yes. distributions that ladies must bear kids and grow them while men are going to war. So And who akubonakali was ngathi res- kuhlalwe phansi. Let me interpret. Okay. Sorry. Akubonakali ngathi kuhlalwe phansi apho kodwa into ebonakala ingathi iye yaba yingxaki ukuba kusuke kwabelwana ngezinto ezithile ii-responsibilities uba kuba ningabafazi zalani, amadoda wona azawuya empini. Indlela ke bendiyiphendula ngayo ke ubonakala ke eyamkela ke uEric. So Can I who ask do you... something? Yes. Also, she mentions there it's when the empires begin to grow. So that is also a big issue. uKobus ke uthi uyabona uba apha kuthiwa i-empire ulawulo olu luye lwaqaliswa lwakhula bona le ndawo ingathi yenye into eziseyingxaki. And who's on top of the empires? Ubani ke ungaphezulu apha elulawulweni
kwezi empires ngubani omongameleyo? Come on, guys, be brave. Ngubani nesibindi busani koyika? Okay. Mm. The rich, Oh the yes, leadership, okay. the rich. Okay, abantu bekhokhele ke bongameli ngabazizityebi. Because she talks about they. Kuba ke uthetha ngevewu. And who is that they? Oh, uthi ngubani ke lo they? Athi aba. There always is leadership. Ngaba kusoloko kukhona abakhokheleyo With states and empires. kwizizwe nakwizikumkani. So it tells you Yes. the leadership had made these decisions. Ithi ke loo nto iinkokheli zizo zenze esi sigqibo. And usually they are the rich. Ixesha elininzi ke ngabo bazizityebi. There is, I can't remember now his name, I just remembered. Khona nje into endiyikhumbulayo noba ndingasalikhumbula igama. There is a senator of Texas Kukhona isenator ethile yaseTexas that says, ithi don't look at racial problems. ningabozijonga iingxaki ngokwebala okanye yes ngokobuhlanga. What Trump says. Into ayithethayo uTrump. It's not about racial issues. Ingxaki ayikho mayelana ne-race. It's not about feminism. Ayikho mayelana nabantu abalwela amalungelo besifazane. It's about the rich and the poor. Ingxaki imayelana nomahluko phakathi kwabampofu nabo aba-rich. And it seems like this writer agrees with him. Bonakala ngathi ke lo mbhali uyavumelana nalo mntu esesithetha ngayo. Because she shows clearly Kuba uyibeka cacileyo. it's the rich that makes them let the women have babies and the men become their warriors. Kuba kuyabonakala into yoba ngaba amadoda azizityebi akhuleliswa amafazi bese bona aphinde abenzele amajoni emkhosini. Does anybody want to make a comment before I go on? Ngabe ukhona ofuna ukuphawula phambi koba sidlule apha? Okay, then I'm going to the next slide. Siyadlula ke. And now we see what Ellen White says, what will happen in the last days. Sikhe sijonge ke uba Ellen White uthi kuzokwenzeka ntoni ngemihla yokugqibela. Fuji, is it okay if I read that and then you will translate it fully? Sure, no problem. The scriptures describe the condition of the world just before Christ's second coming.
of the men who, by robbery and extortion, are amassing great riches. It is written, Ye have heaped treasures together for the last days. Behold, the hire of the laborers who have reaped down your fields, which is of your kept back by fraud, crieth, and the cries of them which have reaped or entered into the ears of the Lord of Sabaoth. We have lived in pleasure on the earth and been wanton. Ye have nourished your hearts as in the day of slaughter. Ye have condemned and killed the just, and he doth not resist you. James 5 verse 3, and this is in 9 Testimonies 13.4. Isibhalo sichaza isimo sehlabathi ngaphambi nje kokubuya kaKristu. Sixela ke ngabo bantu abafumene izinto ngokuthi barobhe abanye nangokuthi babathathe into zabo ngobuqhinga bebafuna imali bezenza babe rich bona. Kubhalwe ke kwathiwa kubo, nina enizalise izindlu zenu ngobutyebi ngeemini zokugqibela, bonani, nina enithe nafuna abantu okokuba banivunele entsimini, naza nabaxhaphaza ngobuqhinga isililo sabo nokukhala kwabo ngale ndlela ninabaphatha ngayo kufikile ezindlebeni zikaNkulunkulu. Nina enithe naziphilisa ngokunwaba nobunewunewu emhlabeni, kodwa loo nto niyenza ezintliziyweni zenu ukuzivuyisa ngokuthi nihlukumeze abanye abantu. Izulu linibonile, kuthiwa niye nahlukumeza abantu, nababulala abantu abangenzanga nto. Anisayi ke kunyanyezelwa ngenxa yaloo nto. James 5:3 ukuya ku-6 no-9 13:4. Then again, I'm taking you back now to what the newspapers say about Jeffrey Epstein. Ndifuna ke kuphinde ndinithathe kwakhona into ethethwa zii-newspapers ngoJeffrey Epstein, Who abused the woman. othe ke wahlukumeza abesifazane. Oh, I mean the girls. Ngeba ke ndithi amantombazana amancinane, Because most of them were young. kuba uninzi lwabo babebancinane ngexesha behlukunyezwa. Is it poor people's names that's on that documents? Ingaba kulaa documents kukhona amagama abantu abampofu? Come and No. tell me. Yeah. Yiza uzondixelela. It's the richest, it's princes. Ngabatyebileyo, ngoo-prince, It's world leaders. ngabo ngaba bakhokhele bazinto ezinkulu, Presidents. oopresident. So can you see the oppression that is going on? Uyayibona ke le ngcinezelo esithetha ngayo iqhubekayo, From the rich. isuka ke kwabo bazizityebi. So I agree with the writer. Ndiyavumelana ke nombhali, And even Ellen White says it. no-Ellen White uyayithetha le nto. And our newspapers confirm it. Namaphephandaba ayayingqina. Anybody wants else to make a comment before I go to the next slide? Ngaba ufuna ukhona ufuna ukuphawula phaa ngoba sidlule. Angela Saini, very brave woman. U-Angela Saini, umfazi onesibindi.
and a very clever woman. okhalipheka nobomi. Let me read what is in her book. I think it's in the last few words. Mandithathe ke okwakubhalele ndicaphule kungamazwi athile ambalwa. She says, Uthi the book has taken years of research and travel. le ncwadi ithathe iminyakanyaka iqoqa ulwazi ihamba imihlaba. Challenge and untangling the mass of assumptions that bog down the subject. Awona mcelimngeni ke ayowajongana nawo kukuxazulula iingqondo zabantu ezibophene kwile ngcamango ekubhalwe ngayo kule ncwadi. Disguising as objective knowledge, but often turning out to be husk of conjecture. Ezi ngcamango ke ebantwini zibonakala zingathi lulwazi oluthile olunendawo ezilosa kuyo kodwa kube kubonakala into yoba yeyona nto eyenza ubusixakaxaka apha ezingqondweni. The further back you go into prehistory, Ngokuya ubuyumva ujonga ngaphambi kokuba imbali ibe khona, the more ambiguous the evidence become. kokukhona ubungqina buya uba macala mabini, buba mbolombini. Myth and legend interact with facts until it's almost impossible to tell them apart. Ubuntsomi nokuqikelela ongathi nangani budibana nenyani buze buxubane kuphethe kuba nzima ukuxazulula ubeke uba le yiyo inyani le yintsomi. I've come as close as I could to identify the earliest signs of male domination. Ndithathe ke umgama ndasondela kakhulu ndifuna ukujongisisa okokuba ekuqaleni phaya phambili bekuzeziphi iimpawu eziveza ugonyamelo olukhona emadodeni. Of the social and ideological shoots of gendered oppression. Ndijongisisa ngokokuhlala nangokwengcamango zabantu eyona ento eyiyo ekucinezelana ngokwesini. And to trace their slow growth into our own time. Ndijonga ke into yokuba ziye zakhula zithe chu njani na kuzofika kweli lethu ixesha. She also says then, her account of it is imperfect and incomplete. Awujongisisa awude ufumane umkhondo onguwo ocacileyo. Even if we are able to see beyond the sleights of hand, Noma ngaba ke siyakwazi ukujonga ngaphaya kwesimo esikhona ngokwesenziwa zizandla, we are constrained by our own experience and beliefs. siphinde sibanjwe indlela esizikholwa ngayo izinto namava ethu. So you can see that she had really tried to find the origin of patriarchy. Siyabona ke into yoba uzame kangangokananga ukufumana eyona ntsusa yepatriarchy. Excuse me. So I'm just going to summarize is what in this chapter is. Ndifuna ke ukwenza isishwankathelo seyona nto ekhona kule chapter. The introduction examines the enduring power and historical roots of patriarchy. Intshayelelo ke ifuna ukuhlola kakuhle amandla akhona anyamezelayo neengcambu zayo ipatriarchy ngokwembali. Challenging the notion that male domination is universal or natural. Ufuna ke ukuyiphikisa into yokokuba into yokugonyakala kwamadoda yinto ekho ihlabathi liphela kunjalo nje idaliwe iyindalo. It highlights the complexity of gender inequality.
uveza egqamisa ukuntsokotha kwayo yonke lento yale ngalingani ngowesini. noting its variations across cultures and history, and explore the origins of patriarchy. Eyikhangela ke lento ukuba khona kwayo ngokwahlukahlukana ngokwe-cultures nembali ezikhona, as a fragile construct that has been constantly remade and reinforced through laws, tradition, and social norms. yena ayibone xa eyijonga ukuba ngumcimbi lo onobuzaza kakhulu oye wakhiwa waze wafakwa ezingqondweni zabantu ngemithetho, ngezithethe namasiko kunye neendlela zokuhlala kwabantu. The text uses the Indian goddess Kali as a symbol of female power and rebellion. Esi sicatshulwa ke sisebenzisa umzekelo wesasithixo sama-Indiya esingumfazi uKali njengemelo oluveza kokuba umfazi uye waba nawo amandla waze wagonyamela. Okay, I cannot just sum it up quickly now because I see we're far over time. She basically said if there was more matrilineal communities, it might have dismantled patriarchy, but we know it's not true because we see that matriarchy is on the same coin as patriarchy. Both are bad. Uthi ke kufuna usho ngathi ngokukhalaza ngoba bona ixesha uthi ke ikhona into ekivele ngathi imatriarchy okanye ukongamelwa kwabafazi ngebuyincedile ngebuyitshabalalisile ipatriarchy, kodwa ke aphinde kuvele into yokuthi no, bengeke kube njalo ngoba sesivumelene into yoba ukugonyamela noba kwenziwa ngumfazi noba kwenziwa indoda kuyinto engekho ntle, kufana necoin enamacala amabini. Thank you guys for your patience. If anybody wants to say something, please do so now. Ndiyabulela kakhulu ngokundinyamezela. Uba khona umntu ofuna ukuthetha into makayitsho ngoku. Yeah, there's a it's really opening. It's mind opening. So it's really interesting. So it's really interesting because for the longest time there's been an oversight on the fact that matriarchy is as bad as patriarchy. So we've been thinking of solving a problem with another problem, which is not a Exactly. solution. Yeah. Yeah, true. So Yeah. sisoloko sicinge into kuloo nto amakhosikazi Okay. makongamela. Actually, it reminds me of Ellen White statement. I think it's Patriarchs and Prophets. I can't remember the page when she says Eve was never created from the head of Adam, that he can be, but that Eve can rule over Adam. Nor was she created from the feet so that she can be trampled over, but Eve was created from the side so they can be equals. So even from that statement, it shows that God doesn't want any what do you call it, any hierarchy or any dominance of one party over the other, be it a female or the male or anyone, whether it's racial or be it from riches or poverty, economic status, age, and everything. So it's equality, and equality. But Yes. can you see how it's interpreted as if Eve should not rule over Adam, but Adam has the right to rule over her? So that's after sin, eh? Yeah, yeah. Mhm. So they forget Yeah. that Eve was created from the side so they can be equals. All the way. Yeah. So no, bekuveza because I still have to interpret.
ukuthi nje u-Ellen White uyayiveza lento ukuthi u-Adam u-Eve azange athathwe enhloko ukuze ahlale phezu kwa-Adam, engazange athathwe ezinyaweni ukuze anyathelwe, kodwa wathathwa kwiside ukhona bazokwazi ukuba babe-equal. So siveze nje ukuthi ekuqaleni uNkulunkulu vele engazange ayifuni into kube khona umuntu ohlala phezu komunye, kodwa kona-ke sesiyabona ukuthi abantu bavele bayikhohlwe lento, kube ngathi ngoku kufanele u-Adam abe ngaphezu ko-Eve. Yeah. Hello, Eric. Hello. Hello. Thank you for the topic. Always, you know, when you grow up, you take it as in the Bible says. You see, you grow Siyabonga up in a circumstance. You grow up in a patriarchal system where you enjoy it and you don't see that it affects you. You are happy. Yes. Can I So continue? siyabonga ngesifundo. Okay. Can I Siyabonga continue? ngesifundo ngoba Allow the interpreter to interpret. Yes. siyabonga ngesifundo. uDeborah uthi-ke ngendlela ekwenzeke ngayo sikhule lento size siyonwabela sicinga into yoba i-correct, kodwa ngoba nje uma siyasifunda ngoku siyasivuleka ingqondo. Siyabonga kakhulu. All right. And it is only in this movement which has opened our mind. Sivuleke ingqondo kuphela apha kwi-movement, Especially to my side. ngakumbi ke kwelakhe icala uDeborah. I was very against anything which is says women we are equal. I was opposing it very much. Bendingafuni noyiva ke le uba kuthiwe siyalingana namadoda. I was reading the Bible as it is that God said we must be subject. Bendiyifunda iBhayibhile njengoba injalo, iyoba kuthiwa abafazi nabathobele. And that is how we are supposed to be. Bendicinga ke into yafama senza kanjani. But you know, I had to pray very hard to the Lord to show me whether I'm in the right movement. Kwafuna ke ndithandaze kakhulu kuThixo ukuze andibonise ukuba ngaba ndisendaweni eyiyo na. And the Lord has opened for me to understand that that the reformation we are in now, it is the one which is going to save us. Nkosi ke indibonisile ukuba olu lwazi silunikwayo ngoku oluzosisinda. Yes. God is never stagnant. He has to move from one end to the other. uNkulunkulu akami ndawonye, uyahamba njalo usuka apha aye phaya. But we are in the SDA, we are sticking to after sin. What about reformation, which we are supposed to reform now and move on to the end? Besingenzi kanjalo ke SDA, besihleli endaweni enye singathethi ukuthi sifanele senzeni ngwezinto ezintsha, sisuke esonweni sikwazi ukuyofika ekupheleni. And I'm really have opened my eyes to understand, and God has led me to understand that what happened in Eden, was already Jesus died for it. We are in a new dispensation, and we are moving forward to the end where all people will be equal. Wandinceda uNkulunkulu wandibonisa ukuthi le nto yenzekayo e-Eden, ungena kwesono, uKristu wayeseyifele njalo. So silapha ke ngoku namhlanje siyahamba njalo. Yes, patriarchal system and cultures are really
affect the women from childhood until you end your life, until the life of ending. Siyabona ke ukuthi isimo sezamasiko nezithethe zisilimaze kwasebuntwaneni. Sisaqhuba njalo kodwa kufanele sifikele esiphelweni nakunuko. Thank you. That is my comment. Thank you for the study. Siyabonga kakhulu ngesifundo. The women, Thank we are you. supposed only to produce and produce only. So, Abafazi into abefanele benzile nje ukuzala kuphela bona bazale. so that the nations are big. Ukuze kwandise izwe. You are not offering nothing. Ayikho nje into. Thank you, dear. Siyabonga Erica. Pleasure, Deborah. You're a very good example now for women's rights. Siyabonga ungumzekelo omhle kakhulu wabaleka amalungelo besifazane. Keep on the good work. Qhubeka njalo nomsebenzi omuhle. Okay. So I think let's end with prayer. And I hope you find the way I've done it. Okay. If not, please contact me personally if you have a better idea. It's very hard to decide how to best to present the book. So I hope this works for you. Ndiyabulela ngoba nina bakhona. Ndiyathemba kukhona enikuvuleyo ngendlela endiza ngayo. Uba ngaba kukhona ongacacanga ngicela undibambe ecaleni. Akukho lula kona ukuyibeka le ncwadi kodwa ke le ndlela endenza kancinci into uba yona ndlela izobanza kube ngconywana. Let us pray. Siyathandaza. Lord God, we come to you to thank you that you can give us insight about the big test that we are going through, where all the problems started, and that we have to look at really to see that patriarchy hurt women and men. But what we could have brought to the table for so many years was not seen, and the men had lost out and been hurt by that. Lord, open all our eyes that we can see your grace, that we can come together as a unit. Doesn't matter the gender, doesn't matter the race, doesn't matter the language. Let we hold on to one another as we see the last days things exploded in front of our eyes and in the newspapers. Because the only thing that we can hold on is to one another as we reach out to heaven. Help us that we are kind to one another, love one another, and pray for one another. I ask you, Lord, that you put your hand on our leaders, Elder Paminda, which have a big work to do, and all our other leaders in South Africa, for Elder Doreen and Elder Gracious and the board. Help us to perform your work according to your wishes. I pray this in Jesus' name. Amen. Mm. Thank you.